Hamzaka nono kharaka nanglai boino tamo sajinai angba nono angle nono kobor shawi hamjagoi tongo nanglai ano hase hamjagya boino se kobor shawi hamjagoi tongo tamo sajinai angba nono ani hamjangma rongole wanchu usinaya ani hamjangma rongole busina sinaya kisa kahamke wanchugoi naidi ang nono busake hamjagoi tong ang nono hamjangma hai nono kebo tai hamjangnai no tongno ang nono hamjangma hai nono tai kebo hamjangnai no tongno thai thangpano ang hai bwkha kahamanani ang hai bwkha kahamanani berai no tugan henke bayap song norok tini o video no bahai nangjaka comments khaisari henke norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khako henke subscribe khairidi tai video no sajagoi tonghake norok ni dolongo share khaya tapokdi hambai।